Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga agsasaruno nga ad-agreklamo an natakawan iti mula ken dingwen inteng. Ay di nakdisturbon ta dakit kita iti cellphone ka. Na, imandarmanan tay saan ko akayat nga ugalim inteng. Apay man. Uray saan mo akayat ti ugalik no kayat naklakit day. Ayos latta kanyak. Oh. Ay, rumwar adi na oras ti balunat no kastoy laeng ti kasasaok. Iton kun ipalapal ko ije Amerika ti balunat na. Na, anya ti iday-dayamudom mo, intay. Ay kwa inak ije barangay hall. Bag ije tawan ti agbalunat. Anya a barangay hall kat Domingo ita. Ha! Ag-duty ka kaday, uray Domingo. At danaga po itay dito, kapitan. Mapanda kanu burasan ti bunga ti sili dahangem. Awan kanu metan. Sili. Ay kinan siguro ti bilid ano bunga ti sili. Ni Kapitan Met, silay, bill paper kanaw. Ay asino nga tinapan ng buras. No saan nga isuda nga akin mula. Oh. Saan da nga mo? Tarabi ka no ti pan nakaburas na, Kapitan. Katanya nga ron itati kayat dagiti akin kuko ama pasamak. Masapol ang mga ramid tayo iti addang, tapno maduktalan no asino ti agtaktakaw kadagiti apet, ken manok ti kabaranggayan. Adamanan pakakumikuman tayo no kasta. Ay karumbang laeng kastamat nga rod ti pagrebengan tayaw. Maturog ka nilang ti ubrahin nyo, pare. Apay no maturog kami. Saan mo ako kwa ti oras may? Nay. Saan ko ako kwa ti oras mo? Ngamlaglagi pa maabwis may, ti pagtataudan ti honorarium yo, pare. Wano, kayat mo ka day, asukatan ka akas kapitan. Na, apay mabalin basta sukatanak. Nay. Lukas ta lang taramid mo, aday ta cellphone mo tin into na ram. Kumandidato akon. Masigurado, adidakan kayat, dagiti tattao. Oh! Eh, pag kuna adida kayat. Ay, ado ti agreklamaw. Tad ado aday ta cellphone mo, tin into na ram, pare. Na. Awan pa na sayat, amar aramida mag. Nagpaiso timbaga ni tata ba itong angkay? Ha? Kasanaon, wag kandidato a kapitan ka, tabakan na ka. Ay, saan mabalin ang masukatan ti kapitan dito'y kabildatan? Siyak ti aglaylayon, kapitan. No kayat mo asikat ti aglaylayon na kapitan. Aramidem nga rod ti pagrebengam, inteng. Kayat mo kaday, ani paribadong ti sumukat. Ay, jak ipalubos nga abakan nak na di apari badong. Iso nga agbaliw kan. Di ka man nagbaybay Ay, unan, tapno siyak ti aglayon kapitan. Ay, promise, gagata ka. May ko ireklamo ti panagpukaw ti bulog akalding may, pare. Kaano pukaw paray? Idi rabi ay. Sapay dakkel da di akalding may. Ay, di kag danag ta, ipabirok ko kadagiti tano da ita akaldahin. Ay, alaman nga rod, pare. Adda atap ko ani kumag tinangala, pare. Pa nga isuti atapom anangala. Idi nga min limabas. Kitain na ti kalding may amang mangan. Iso nga, isod ti atapay. Ay, di kayo agpadpadlaw kadagiti kakadwam atano, tamapan kayo man agpaliiw, iji balay ni kumag. Apay ngagpaliw kami dyan, Kyle. Ay, kitain nyo no, ada nakapagod anang isit bulog akalding. Apay ko matinang isit abulog akalding. Mapukpukaw nga ron ti kalding ni pare badaw. Ay, masapul nga agaliptak tayo amang birok iti asinuman nga agtatakaw. Sige, tayo bagak kadagiti kakadwa katanaw. Tamapan kami agwanawan iti balay ni kumag ang Kyle. Papanan nyo kaday kwaraw, kadwam mo dagiti padam atanaw. Mapan kami iti balay ni kumag, nana. Kami agpaliw ijay. No adda ijay ti kaldingyaw. Ay umayak man mag. Tapno makita. Siyempre, kalding ka. Mabigbig ko Hintayo nga ruday, no kunayo kumuyog kayaw. Wen, tasayang tibulog akalding maikwaraw.
Intayaw, tapno sanda pa nga ipanaw, no adda ijay balay da ti kalding yaw. Ha, agbayad iti nangina da ja kumag numaduktalan nga iso tinangala iti kalding kao. Mamulta pa tapno sanan nga agtakaw. Intay, saan mo matakadwa ita ni Kwarog? Napanan na. Ay napanda iti balay ni kumag. Na, apay ang napanda ija balay na. At apanda nga ron nga iso tinangala iti kalding abulog. Nangisit ka no. Napan ka di ijay balay da. Iso nga atapanda nga iso tinangala. Kuna ni pare Badong nga idilim mabas, kita-kita na kano ti kalding. Gapo ka day, takita-kitaan na. Iso nga atapandan. Imbaga kasanda nga agpadlaw no mapandag paliew. Tapno maduktalan da no adda ijay ti kalding. Kwarog, dandani tayong di tabalay da kumag. Maangot yu ka diti maangot ko Dalakit di mapupuran na kalding. Darasin tayo kakadwa. Ay, jay lakit di kalding mi day jay apo puuran da. Anya nga ti aramidam, no madanon tayo ti kalding mo ijay. Ay pabayadak itinangina ti kaldaing tapno agnakam. Darasin tayo nga raw. Maangot pa aging ga dito iti mapupuran na kalday. Ay, sinalbag da ja kumag. Kuna kunkat nga iso tinangalay ti kalding may. Masarakan nga tadakwarog ti kaldeng ni Marituyang. Ay, panagkunakot saan, Mare. Saan mo't nga agtatakaw ni Kumag? Apay ako na ni Marituyang, akita-kitaan ka no ni Kumag ti kaldeng idilimabas. Kita-kitaan na laeng mat. Di na mo't ingguyod ti tali ti kaldeng. Kasla ko na ni Marituyang, nga awan ti atidog atali ti kaldeng. Jayla ka no ababa atali iti tengad ti kaldeng ti adda. No kasta, bulos nga rod jay kaldeng. Kasta mati ko na ni Marituyang, Maray. Kuna kunkat nga inalam ti kalding may. Iso day tapupuran niyaw. Nay, apay nga ibaga makalding mo ti pupuran mi akalding nana. Mamulta ka, ken bayadam ti pinuuram akalding may. Kasano ko makalding yu ti kalding mingay? Nangisit ti kalding may. Iso day ta. Ngimisi tata napura nain. Puraw da ito akalding itay. Idi napura nain. Ngimisi ta na. Ay kalding mi kuna lang arudan. Bayadam ti kalding, ken mamulta ka. Apay ko mabayadak ti kalding ko ngay. Agbibigbig kakit di ay ti kalding. Kana, umadayuta man pa'y basayt at da ibagak. Na, apay nga umadayutang ay. Ibagam ano anya ti ibagam. Tumpalan nak no di mo kaya ti maibabain. Sige man laengan. Ala, inta di taaban da. Darasun. Itata medyo adayutan. Anya ti ibagam kwaraw. Di mat ko na mabulog ti kalding yaw. Ay uwag, apay. Kita mo ti pupuran da. San mo tabulaw, kabayan mait. Babae akalding. Ha? Ay ikita agman. Ay, kababain tayo ngay may. Kabayan ti kalding. Pudno ti kunana, ako kwada ti kalding. Ay kumag, kamay. Pasensyakan baraw. Mamati kan asan mo akalding ti pupuran mi nana? Ay uwan. Nakita ni Kwarog akabayan ti pupuran niyaw. Idinto takalakyan ti mapukpukaw akalding may. Kunak ngamin kan ka, asaan nak ngagtatakaw iti kalding? Ay dispensarem baraw. Nailuyusak iti pungtut kaw. Tamapukpukaw ngamin ti kalding may. Ala, sapay la ko mata saan yun nga ulitan ti basta agbigbig iti saan yu ako kuha nana. Ay wen baraw. Malaing kamay. Kat ulitek ti agkid daw iti dispensar. Di makadanon kami jay. At pupuran da kalding kagawad. Anya, pinuuran dan ti kalding da Marituyang kunam. Saan? Sa bali akalding. Hindi damaw. Ipapabayad ni Nana Tuyang.
Angam ko na ni kumag, akalding na ti pupuran da. Napuran ka din ti dot ti kaldeng, iti makadanon kayaw. Kung kagawad, nangisit ng ti kalding, iso ako na ni nanatuyang nga iso ti kalding na. Ah, kasano nga rod ang naamuan nyo asaan ati kalding ni Marituyang, no napuoran ang ako nayaw. Bulaog ti mapukpukaw akalding ni nanatuyang. Ha? Idikitan mi ti mapupuran na kalding, kabayan may. Ah, no saan mo anadlaw akabayan ti kaldeng, kasanon. Siya pa'y pilit ni nanatuyang apabayadan itinangin na ti kalding na. Multang na kanupay ni kumag. Adagayam di kaldeng. Simurot iti kabayan na kalding ti karuba. Sinalbag day ta kaldeng, mangibabaing. Apay amang ibabay na kunam. Kasanaw, kaidi makadanon kami ijay balay da kumag. Madama nga dapupuuran da kaldeng. Imbagak amultaek ta tinakaw na ti kalding ta. Kita niya tinapasamak. Nadlaw ni Kwarog akabayan ti pinuuran da saan ket abulog. Imbag ta di na ka pinagsasawan ni kumag. Nabaina na nga raw, idi imbaga na ngagbibigbiga. Ay imbagtasan nga indarom ni kumag ni Marituyang. Idi kilat anapan ijay balay ni kumag. Sana ibaga ako kwa na ti pupuuran da kaldeng. Ay, tibain ko siguro no siyak ti kasjay. Ibagam ako kwam ti kukwa ti sabale. Un nga ron. Ngam ti imbaga da mapukpukaw mula ni Sintaw. Ket sa nga ili akaruba na kanumot tinang buras. Dayjay ti bagbagaan nyo. Adinan ulitan ti agburas iti di na kukwa. Ay imbagak, ije kabagyan tinagtakaw nga umay dito'y barangay hall. Ay, nanginapay mo't nga ron ti bunga ti sili apapang abinuras na. Inmay ka din dyan nagtakaw iti sili dito'y barangay hall. Saan pa'y mo't kapitan? Adda nang ibaga apimanaw kanon dito'y kabildatan. Ay, pimanaw ka din tapno maliklikan na ti panakausig na. Ay, nalabid a kasta. Anya pa'y ngay, no di kasta talaga, kapitan. Ay, naglukon. Di na ko na akanayon makaliklik da ita iti panakausig na. Wen inton sumangpet, masapol ang mapaayaban matlaang dito'y barangay hall. Ay, una. Masapol ang maparmak amin dagitang agtatakaw dito'y barangay tayaw. Eh, jak ipalubos. Ay, inkaman ije balay tinang buras iti silay. Wen kam no talaga nga awanan ije balay na. Unang kay, magpahanak kita lang. Pangurak ka din iti batuta. Ay saan na? Saan na sayat adang ram ti asino man nakabasahol. Ah. Ay sus, masapol nga idalan iti husto proseso. Ay, kung nakano batuta akong, taad-dagat nga rod na itid a batuta mi atanaw. Ay. Saan aga po da bato tayo kat pang-uran nyo latan ti nakabasahol. Sige, inakaroda ng kail. No adda ijay tao, uluda kung dito iti ang tatakaw. Basta diyo dangdangran Ibagam lang umay dito yung barangay hul. Anya nga iti kunakano jay tao, anadanon di Kwarog ijay balay ti agtatakaw iti silay. Adda kadugay am nga ilid Iso nagtakaw. Ay, ket ayan itadayta asa nga ilid Di na amuan na kayat tayo asumaklang dito yung barangay hall. Kat pimanawan. Masapul asaanin nga umay dayta a tao dito barangay tayo. No agtakaw met ti gagara nagayam. Talaga aday tati ibagak. Masapol nga ano adda sa nga ilid Di da ipalubos ang mapan agtakaw iti mula ti akin mula. Masapul ang mabagaan amin abo marangay. Ano adda sa nga ilid nga agtakaw. Agsungbat mo ti akin sa nga ili. Tapno maili si ti barangay tayo kadagita kakasta aklasit tattao. Kasta ti aramidak. Kasmay sa kapitan. Salwadak ti seguridad ti kabaranggayak. Good job, Kapitan! Kasta no nasaya at ti panagserbim, kay kayat na ka ti umili. Ala sigay! Ditan
kinagibusan ti Sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.